Туркойчохь, Шемахь мохк бегийча велла 5000 гергга стаг. Цунах лаьцна хаам бина чиллан беттан 7-чохь Reuters агенталло, оцу пачхьалкхийн орцан сервисашна тӀе а тевжаш. Беллачарна юкъахь хила тарло нохчий а, чергазий а, 29-чу бӀешарахь оцу мехкашка дӀакхелхинчу мухӀажирийн тӀаьхьенах берш бу уьш. Официалехь тӀечӀагӀбина бац и хаам. МухӀажирийн тӀаьхьенна гӀо дечу Кавказ ВКФ гӀоьналлин фондан куьйгалхочо Джахтир Нагоевс Кавказ.Реалии редакцига хаам барехь, Туркойчохь лахара 40 чергазийн ярташна зенаш хилла. ХӀинца тхуна хууш ду кхелхинчарлахь 50 чергазо хилар. Церан цӀераш, фамилеш билггал хууш ю. Иштта зе хиллачарах дукхахберш дарбан хӀусамашкахь бу. Чиллан беттан 6-чохь Туркойн Кахраманмарас гӀалин гонах мохк бегинчул тӀаьхьа социал машанашкарчу пабликашкахь даьржира 40 нохчо велла бохуш. В данный момент мы не знаем такую информацию. То есть недостоверная эта информация, что около 40 человек находились в доме чеченцев, и этот дом разрушился. Чиллан беттан 7-чу буса Францера нохчийн гуманитаран Сальсабиль ассоциаци ахча гулдан йолаелира шен махкахошна гӀоьнна. Ткъа францхойн нохчех волу блогеро Торис хаам бира, Нохчийчоьнан кхо юрт ю мохк бегоран эпицентрехь аьлла. Цуьнан дешнашца, беллачарлахь а, гӀо оьшучарлахь а бу дукха хан йоццуш Туркойчу дӀабахана нохчий. Къаьсттина мохк бегийча зенаш хиллачу Кахраманмарасехь билггал бехаш бара нохчий, чергазий, Кавказан тӀом бирзинчул тӀаьхьа Оьрсийчуьра дӀабахана кхечу Къилбаседа Кавказан халкъийн векалш. Билггал маса стаг вара оцу кӀоштахь мухӀажирийн тӀаьхьенах вехаш тахана хууш дац. Бахархой муьлхачу къомах бар билгалдоккхуш статистикан зераш деш дац Туркойчохь. Оьрсийчоьнан пачхьалкхан ТАСС агенталло оперативан сервисашна тӀе а тевжина, чиллан беттан 7-чохь хаам бира, беллачарлахь цхьа Оьрсийчоьнан вахархо ву аьлла. Цуьнан цӀе, и стенгара ву олуш дац. 7-8 ницкъаллин гайтам болуш мохк бегира Туркойчоьнан Шеман дозанехь чиллан беттан 6-чу Ӏуьйранна. ТӀаьхьарчу 80 шарахь хиллачух уггар доккха зе ду иза аьлла Туркойн президенто Эрдоган Реджепа. Масех сахьт даьллачул тӀаьхьа юха а мохк бегира. Чиллан беттан 7-чохь Туркойчоьнан коьртачу декъехь хааделира 6,53 магнитудаца мохк бегор. Ӏаламан бохамаш берзочу, Туркойчоьнан къаьсттина хьал луьстучу урхалло хаам бира, мохк бегийча 6000 гергга гӀишло хӀаллакьхиларх, 20 000 сов стаг лазорх. Орцанхоша кхидӀа а белхаш бо. Эрдогана кӀиран тезет кхайкхина беллачарна. Шемахь зенаш хилла Асад Башаран куьйга кӀеларчу кӀошташна, иштта оппозицино шайн карахь латточу дозанаш тӀехь а. Цуьнца доьзна билггал беллачех, лазийначарех хаамаш бац. Бохийна шира хӀолламаш, иштта ЮНЕСКО юкъарло дуьненан мехаллин могӀара баьхнарш, хаам бира Шемара музейн департаментан коьрта директоро Саад Хамама. Мохк бегор хааделла иштта луларчу пачхьалкхашкахь: Гуьржийчохь, Эрмалойчохь, Ливанехь, ГӀажарийчохь. Сейсмологийн хийцамаш хилла Оьрсийчоьнан регионашкахь, Къилбаседа ХӀирийчохь, Нохчийчохь. Йохийначу гӀишлойх, зенаш хиллачех хаам бина бац. Лайк хӀоттае кху видеона, яржае социал машанашкахь, тӀаккха дукхачу нахана гур ю иза. Язло Маршо радион агӀонашка, Къилбаседа Кавказехь, Нохчийчохь хуьлу коьрта хаамаш бовзархьама.